Пӗлтӗр чӑваш экономикинчи чылай кӑтарту Раҫҫейри вӑтам кӑтартусенчен пысӑкрах пулнӑ: строительствӑра, суту-илӳре, халӑха тӳлевлӗ пулӑшу парас енӗпе тата ытти тытӑмра. Ун пирки паян халӑх итлевӗнче Чӑваш Республикин 2013-мӗш ҫулхи бюджетне пурнӑҫланине сӳтсе явнӑ вӑхӑтра калаҫрӗҫ. Халӑх итлевне Патшалӑх Канашӗн бюджет, финанс тата налук комитечӗн пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ. Республика парламенчӗн вице-спикерӗ Анатолий Князев палӑртнӑ тӑрӑх, влаҫ органӗсемпе пӗрле ҫавнашкал пӗлтерӗшлӗ ыйтусене сӳтсе явнӑ ҫӗре общественноҫ представителӗсене хутшӑнтарни патшалӑхпа халӑх хушшинчи ӑнланулӑха та ҫирӗплетме пулӑшать. Республика ытларах хӑй вӑйне шанма пуҫлани сисӗнет. 2013 ҫулта, калӑпӑр, пирӗн бюджетӑн харпӑр хӑй тупӑшӗ 20 миллиард та 390 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Налук пухасси те лайӑхланнӑ. Бюджетӑн тупӑш пайӗн 95 проценчӗ ытла унӑн шучӗпе тулса пынӑ, палӑртрӗ Чӑваш Енӗн ҫӗнӗ финанс министрӗ Светлана Енилина. Промышленноҫ аталанман яллӑ районсем ытларах дотацие шанаҫҫӗ пулсан та унта та ӳсӗмсем пурах. Чӑн малтан калас килет ӗнтӗ, бюджет укҫи мӗн чухлӗ нумай, вӑл ҫавӑн чухлӗ лайӑх халӑхшӑн. Мӗншӗн тесен ҫав укҫа вӑл халӑхӑн пурнӑҫне аталантарма каякан укҫа. Пӗлтӗрхи бюджет пирки калас пулсассӑн пирӗн район бюджечӗ пирки лайӑх, ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланӑ тесе калас килет. Мӗншӗн тесен вӑл 12 ҫулхипе танлаштарсан 20 процента яхӑн нумайрах ытларах кӗчӗ. Вырӑнта пуҫтарӑнакан налуксем. Мӗнле майпа ҫавна ӳстерме пултарнӑ? Кунта чӑн малтан ӗнтӗ пирӗн халӑхран вот налог на доходы физических лиц тетпӗр, подоходный налог нумайрах кӗнипе ҫыхӑннӑ и тепри пирӗн иккӗмӗш пирӗн районпа илсессӗн вӑл неналоговый доход тетпӗр ӗнтӗ вырӑнта пуҫтарӑнакан укҫах вӑл вӑл налукран илни мар. Налукран мар, вырӑнта пуҫтарӑнакан укҫа муниципальный имуществӑна ҫӗрсене усӑ курнинчен. Юлашки вӑхӑтра эпир вӗсене рыночный стоимостьпа хакласа тата аукционсем витӗр сутнипе те связано ҫак. И тата кирлӗ мар объектсене, муниципальный имуществӑсене эпир вӗсене сутма тӑрӑшатпӑр. Елчӗксен бюджечӗ пӗлтӗр 382 миллион тенкӗлӗх пулнӑ. Хӑйсем ӗҫлесе илни вара ҫав шутран 81 миллионӗ ҫеҫ. Лару-тӑрӑва ҫӑмӑллатма вырӑнти бизнеса аталантарасшӑн. Пирӗн чӑнах та пӗлтӗр ҫакӑн пек ӗҫ вырӑнӗсем те 40 ытла ӗҫ вырӑнӗ пулчӗ. Пӗр цех уҫӑлчӗ, металл-сервис текенни, унта 30 ҫынна яхӑн ӗҫлет. И тата ытти пӗчӗк предпринимательсем ҫӗнӗ хӑйсен ӗҫӗсене пуҫланӑ. Иртнӗ ҫул республикӑшӑн ҫӑмӑлах килмен тӗрӗссипе. Промышленноҫӑн хӑш-пӗр отраслӗнче йывӑрлӑхсем те пулнӑ. Чукун ҫул валли хатӗрлекен продукцие сутма йывӑрланнӑ. Ҫавӑнпа та профильлӗ предприятисен рынок ыйтакан ытти продукцие кӑларасси пирки те шухӑшламалла, тесе шутлать экономика министрӗ Владимир Аврелькин. Паян Чӑваш Енри 20 предприяти кунта кӑларакан таварӑн 60 процентне хатӗрлет. Ҫавнашкал монополирен, паллах, майӗпен хӑтӑлмаллах. Игорь Поручиков, Сергей Рябчиков, Республика.